stelpunum. Stelpunum er að spila á sunnundaginn líka. Hvernig sem heldur að sáleikur getur farið? Já, sko, í mínum huga það ekki flókið. Við verðum að fara til Grindavíkur og sækja þrjú stig. Ég held að liðið allt skuldi okkur það. Við náttúrulega vorum, ekki bara óhefnar, við vorum bara lélegar hérna á Þórsvellinum, því miður, og ég held við getum bara bætt okkur og ég trú að við séum með betra liðið en Grindavík. Þannig að ég spái 1-0 sigur fyrir Þór. Stelpunum spá nokkuð góð gengi sumar. Hvernig svona sér þú sumar? Ég eiginlega átta mikið alveg. Mér finnst það hefur orðið mikla breytingar. Valur er klárlega ekki með einstert lið og er voru með. Stjarnan er sterkari. Mér finnst Blikarnir svona svolítið óráðið lið en ég held að séu samt góðar og ég vil setja okkur í þennan flokk. Nú mér sýnst ég að vel Vestmannei geta verið komnir aðna. Þannig að þetta verður bara hörku keppni alveg fram í síðasta leik. Þannig að það má búast í alveg hörku sumar? Það verður hörku sumar í kvennaboltanum, klárlega, og ég vona að við verðum með í baráttinu þar alveg til loka. Velkomin aftur. Takk. Heru, stelpuna í að Grindavík á sundaginn, hvernig svona heldur þú að sáleikur geti farið? Já, ég er bjartsýnn og aðan, þannig að ég hérna vona að stelpunar hérna vinni þann leik og hérna og sýni að leikurum mútið Vestmanni var svona var kannski ekki hérna sýndi þeirra rétt andlit skulum segja. Þannig að ég vona að þær komi nú sterkar tilbaka eftir þann leik og hérna og vinni Grindavík. Og hvernig svona leggst sumar hjá þeim í? Ég bara ágætlega, þessi deildi nú að vera jafnari og sterkari heldum kannski oft áður og ég sé svona fyrir mér í fljótu bræði að þetta verða svona 4-5 lið sem að koma til með að berjast á toppnum og ég held að klálega að Þór KR verði eitt af þeim liðum. Og það er alltaf þeirra að vinna á sunnudag? Það er algjört lykilatriði. Snjór, velkomin aftur. Heyrðu, stelpunum við að leika á sunnudaginn móti Grindavík, hvernig sem að leggst sá leikur í? Heyrðu, eftir vonbrigði síðustu helgar, þá veit ég að þetta verður flott og það er vinna hennar leik. Ja. Bara annað er ekkert í búði. Ertu eitthvað búin að taka stelpunum á beinu eftir síðasta leik? Ég yfirheyrðar reglulega og það er fá ekkert fyrir mér. Og það er lofa mér því að þetta verður flottara núna. Og hvernig svona leggst sumari hjá þeim í? Ég var búin að ákveða að þetta er besta árið okkar í ár. Við myndum bæði þær Evrópukeppnin og eigum alveg séns á að verða meistarar og við auðvitað stefnum á það. Og ég hef ekkit breytt í nýtt. Þetta er bara mín von og ósk. Vona það verði. Vona það. Já. Það er snemm. Frá. Takk.